20 ҫул ытла район хаҫатӗнче ял пурнӑҫне ҫутатать. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Малтикас Ялтӑрари Нина Парамонова ҫакна чун ыйтнипе тӑвать. Унӑн статйисене Ҫӗнтерӳ ҫулӗ кӑларӑм вулаканӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Хастар вырӑнти пултаруллӑ ҫынсем ҫинчен каласа кӑтартнисӗр пуҫне ҫивӗч ыйтусене те хускатать. Арканнӑ ҫулсем, культура ҫуртӗнче хӗлле сивӗ пулни Нина Михайловна пӗтӗмпе чунӗ ҫывӑхне илет. Ялкор ӗҫне ялти фельдшерпа акушер пунктӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтрах пуҫӑннӑ вӑл. Тӗплӗнрех Вероника Павлова каласа кӑтартать. Театра килеп пӗрмаях лавккаран. Ҫырап та-ха. Халь вот пӗлмес. Халь иккӗленеп уже. Хаҫат та ҫырӑнма май ҫуккӑ халь. 87 ҫулти хастар кинеми хӑйне хумхантаракан ыйтусене кӳршӗпе сӳтсе явнипе ҫырлахмасть, статьясем ҫырса район хаҫатне ярса парать. 20 ҫул ытла ӗнтӗ вӑл Ҫӗнтерӳ ҫулӗпе туслӑ. Ушкӑнпа пухӑнса яла тирпей-илем кӳнӗ-и, ҫул сарнӑ-и, уяв ирттернӗ-и, Малтикас Ялтӑрара пулса иртекен пӗр ӗҫ-пуҫа та Нина Парамонова хаҫатра сӑнламасӑр хӑвармасть. Малашне маншӑн чун апачӗ вырӑнӗнчех пулнӑ киленӗҫпе йӑпанасси пулӗ-ши? Яла темиҫе уйӑх почтальон килсе курӑнмасть. Пушаннӑ ӗҫ вырӑнне йышӑнас текен те ҫук. Кам хаҫат валеҫӗ-ши? пӑшӑрханса калаҫать Нина Михайловна. Ҫӗнтерӳ ҫулӗ ҫине ҫыраҫҫӗ. Ҫав ялта почтальон килӗ, ку ялта почтальон килӗ, темиҫе ялта та ҫукка. Ак халь вӑхӑтлӑха янӑ начальник почти та Вӑрнартан. Ишлӗре ҫуккӑ, аҫӑм ҫырмара ҫуккӑ, вӗсене те валеҫмелле. Начальник почтинче те ӗҫлемелле. Уйкаспа Малтикас ялӗнче те ҫитсе памалла. А почтальонӑн ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Килӗрен кашни киле кӗрсе тухса квитанцисем парас пать. Ахӑртнех шалӑвӗ пӗчӗк пулнӑран ҫак ӗҫ никамах та илӗртмест, тет вырӑнти корреспондент. Ҫак ыйтӑва кинеми район хаҫатӗнче кӑна мар, республика шайӗнче те ҫӗкленӗ. Тӗрӗслӗх шыраса Почта России компани пуҫлӑхӗсем патне те ҫырупа тухнӑ. Кулленхи пурнӑҫра йывӑрлӑхсемпе чӑрмавсем чылай пулин те, ҫулӗсене кура мар хастар та мал ӗмӗтлӗ хӗрарӑм кашни самантра лайӑххине курма тӑрӑшать. Нина Парамонова вырӑнти фельдшерпа акушер пунктӗнче ҫур ӗмӗре яхӑн тӑрӑшнӑ. 5 ҫул каялла ҫеҫ тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ҫынсем чирпе нушаланнине самай курнӑ. Хуйха путнӑскерсене эмелпе ҫеҫ мар, сӑмахпа та сипленӗ. Ман пӗрремӗш статья вӑл Альбина текенскер дояркӑра мӗн пенсие тухиччен ӗҫлерӗ. Ун ывӑлӗ Свердловская облаҫра хӗсметре тӑрать. Хӗсметрен килет Свердловская облаҫран сирӗн ывӑлӑр без известий пропал тесе командиртан. Вара макӑрать терӗҫ амӑшне апла-капла. Эп унчченех шкулта чухне темскер сӑвӑсам ҫырма юрататтӑмччӗ. Лартӑм та медпунктра, тытрӑм та статья ҫырма пуҫларӑм. Ак вӑл пӗрремӗш статья ман. Амӑшӗн чӗри чӑтайӗ-ши ҫакӑ вӑл. Район хаҫачӗпе ҫыхӑну тытасси шӑпах ҫакӑнтан пуҫланнӑ. Кӗрлесе тӑракан ял пурнӑҫӗ пирки, унӑн мухтавлӑ ывӑлӗсемпе хӗрӗсем ҫинчен ҫырса кӑтартмасӑр мӗнле чӑтӑн? Кӳршӗ аршӑне те хуҫалӑхра пулӑшнӑшӑн статья ҫырсах тав тӑвать. Ватта сума сӑвакан хӑй те ырӑ куракан тенине асра тытать вӑл. Ҫавна май хӑй те ялти чи ватӑ ҫынсемпе калаҫса юласшӑн. Нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсем пирки те ҫырать Нина Михайловна. Арсентьев Самуилпа мӑшӑрӗ Раиса 65 ҫул тултарчӗҫ мӑшӑрланни. Урӑхла шутласан тимӗр туй. Вӗсене унтан та, кунтан та, администрацинчен те, Вӑрнартан та килсе никам та хисеплесе поздравить тӑвакан ҫуккӑ. А эп кайрӑм та, мана терӗм, ватӑрах чухнехи фотоне парӑр-ха терӗм. Вара ҫырса кӑлартӑм вӗсем ҫинчен статья. Мана Костя, спасибо, спасибо сана тет. Ладно, эс пур ҫыракан тет. Кӑҫал маттур кинемине район хаҫачӗ чӑваш халӑх ҫыравҫи Анатолий Емельянов ячӗллӗ премие пама йышӑннӑ. Ҫапла майпа Ҫӗнтерӳ ҫулӗн редакцийӗ ҫулсеренех хастар авторсене хавхалантарать. Нина Парамонова хӑй ҫырнӑ заметкӑсен шутне тахҫанах ҫухатнӑ ӗнтӗ. Вӗсене ялкор хӑнӑхнӑ йӑлапа конвертпах ярса парать. Вулакансем унӑн ҫак чӗрӗ статйисене пурте хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Хаҫат вӑл хамӑр материалсемпе кӑна мар, хамӑр журналистсен материалӗсемпе кӑна мар, вӑл интереслӗ именно вырӑнсенчи авторсен ҫырӑвӗсемпе, вӗсем каласа кӑтартнипе. Нина Михайловна статйисем уйӑхра виҫӗ хут таранах хаҫатра кун ҫути кураҫҫӗ. Пӗлтӗр пӗр хушӑ вулакансем обществӑлла корреспондента ҫухатни те пулнӑ. Хӑрушӑ чир аптратнӑран чылайччен больницӑра сипленме тивнӗ унӑн. Ковид хыҫҫӑн кӑштах ӑс-тӑн урӑхланма пуҫларӗ. Хӑраса кайрӑм. Эп пултараймасть пуль тесе редактор патне звонить турӑм. Сирӗнтен уйрӑлтӑм пулмалла теп те. Ой, Парамонова апланкалӑха как-нибудь, как-нибудь тет. Давай-ха ҫырса пӑхам. Пулчӗ. Кайрӑм вара эп ҫырса уже. Ватӑ ҫыннӑн мӗнпе те пулин интересленес пулать. Ҫыхаттӑмччӗ, аллисем итлесшӗн мар. Пӗчченлӗх, тунсӑхлап, пуҫа ҫитсе килет, аха, статья ҫырас. Вӑл ман ӑс-тӑна упрама пулӑшать. Хаҫата мӗн ҫырса ярасси пирки пуҫ ватмастӑп. Хавхалану пулсан кӑсӑклӑ кашни утӑмра, тет Нина Михайловна. Муркаш тӑрӑхӗнчи чи ватӑ юман ҫинчен илтсен вите хыҫӗнчи йывӑҫ пирки хуняшшӗ каланине аса илнӗ вӑл. Каларӗ пире вилес умӗн. Ҫак юмана ан касӑр, ку вырӑнта ял пулман. Вӑрмантан юлнӑ юман ӑна касма юрамасть ку тӗнчен терӗ пире. Маларах пӗлнӗ пулсан миҫе ҫултине те пӗлетчӗҫ ӑна килсе тӗрӗслесе. Маларах пуҫа ҫитсе ҫапман ҫак юман ҫинчен ҫырма. Я уже 67 ҫул пурӑнса ирттертӗм ку килте. 68-мӗш ҫул ҫине июнь 15 кӗчӗ. Ун чухне мӗнле ларатчӗ пӗр илемлӗ юман. Тӑват-пилӗк ҫул каялла та ларатчӗ, халь пӗтрӗ. Сад-пахчари чечексем лӑпкӑлӑх та киленӗҫ кӳреҫҫӗ ӑна. Выҫлӑха, ытти терт-нушана чӑтса ирттернӗ, мӗн пӗчӗкрен йывӑр ӗҫре пиҫӗхнӗ вӑрҫӑ ачи кун-ҫулне ӳпкеленме хӑнӑхман. 87 ҫулта пулин те хуҫалӑхне хӑех тытса пыма хал ҫитерет. Мӑшӑрӗ пурнӑҫран кайни чылай пулать. Халӗ Нина Парамонова ачисемпе, мӑнукӗсемпе йӑпанса пурӑнать. Тунсӑх пусан черетлӗ статья шӑрҫалама ларать. Малтикас Ялтӑра корреспонденчӗ хальхинче мӗнле ыйту хуравне шыранине район хаҫачӗн ҫӗнӗ номерӗнче пӗлме пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.